Bugün özgöçü. Oktyabrdan 31 toy olup atat tuğandar. Oşonduktan oktyabr ayında törölgön mırzalardan var mı jigitterden? Oktyabr ayında tuğulgan gündör var mı oktyabr ayında jigitterden? Uskan al. Kana. Oktyabr ayında. Apreldin 38 mi? 38. Oktyabr çok boşuna dostum. Ноябрдан да чакырады, ноябрда. Ноябр барбы? Ноябрда. О, жигит бар экен ноябрда. Жок, жигиттер. О, бар экен ал ноябрда түзгөлө экен. Келиңиз. Декабрдан 31-инде төрөлгөндөр барбы? Декабрдан 31-ден. Кулагым качан достум. Октябрдан 32-си. А? Келе, сентябрь. Сентябрь, октябрь, бир да өзү. Да, пожалуйста. Микрофон беда стал умным раньше. Майда турнирный нормар, майда. Май, она. Май. Май. Ах, май, семечка май, да. Февральда турнирный нормар, бир мусан. Достор, билан сыштан алымын ошул жигиттер менен кыз канууска конкурс кылалы туугандар. Биринчи орун албетте күйөөлөрүн атынан Дубайга путёвка кеп кыскасы. Биринчи орун. Дубайга путёвка 1 миллион акчалай. Билет менен азындагылалы. Дос, калпакты өрүп турбайсыз деген сураныч. Калпакты өрүп турбуз деген сураныч. Ова, алдыр базда. Дагы барып калпактар болсо бет турсачы. Эми достор, тегерек болуп туралы, тегерек болуп туралы, тегерек болуп туралы, тегерек бол. 2-2, тегерек бол, ортарак, ортарак, тегерек туруверсин, а, тегерек. Бирок алсыра, алсыра. Тоголок болсуңар, глобус болгучу, алсыра, алсыра. 5 кыз болуп калды. Достор, кел, келмесин, кел, кел, достор, кел. Ооо, кел. Аха, ошондо пара-пара кылып койду. 6 оңуздар болосуздар да, бал ушул жерге. Дагы бир калпак берип коесуздар, койдоп коесуңар, үйлөнүңүз чыксын, жоксун. Алсыра, алсыра. Бирок, кичине алсыра турасыңар. Азыр маэстро музыка коет. Музыка коюп атканда айланы тегирен бийлейсиздер ортодо. Ортодо бийлей бересиздер, бийлей бересиздер. Бир заматта музыка топтойт. Токтоп эле стоп дегенде калпакты бири бириңиздерге кийгизесиздер. Түшүрүп тоо да. Кимиңиздер кийгизе албай калсаңыздар оюндан четтетилесиздер, а? Кыркыласыздар. Кыскасы, рахмат деген. Сиз бул жака, сиз бул жака, сиз бул жака. Болушунча кийгизип алыш керек. Кийгизе албай калсаңыздар оюндан чыгасыздар. Түшүрүп тоо да. Достор, түшүнүңүздөр. Айлан билес, маэстро кеп. Стоп, стоп. Мага кийгизип коюңуз, сиздин арыңызга кийгизип коюңуз. Бирок ана жигиттин калпагы ошокта. Бой жетпей калды да, просто бой жетпей. Кисе алсырак. Бул жөө гана репетиция болду достор, а? Көрдүңүздөр. Же кийип алыңар өзүңүз болду. Кийин алмаштырып аласыздар, а? Алмаштырып алсаңар. Маэстро. Дагы сиз кантип кеттиңиз? Жок, бияка сиз кийгизе албай калдыңыз да. Рахмат, ордоңуз калпак берип коюңуз, мага беребиз. Жок, мен кийин алмаштырып берем, отура берсе. Досубуз ойдон кыргыз да. 5 мырза калды, маэстро кетти. Stop. Siz
негіз алмай қалдыңыз, а? Бар. Отыра берсеңіз болады. Тұрас қаласы. Аз алмастырып аласыз, береміз. Отырып тұрыңыз, а? Береміз. Біраз ебе. Алысырақ, алысырақ, келіңіздер. Келіңіздер, алысырақ, алысырақ. Аха, мына, мына. Жақындасып қой, мына, мына. Беріңіздер, а? Достар, ем алысырақ. Біраз жақындаспай, жоқ. Төрт мырзаға, ақырында бір мырзаға әлі Дубайға путевка береміз, а? Алысырақ, достар. Маэстро, кеп келіңіз. Бір жаңа тек сары жаңа. Стоп. Кигзес, дос кигз паңыздар, а? Аха, да, бір өлі алды, кигз паңыз. Аха, кем кигз алуы қалдашы ма? Қысқасы шақарап көп көпті, дәуе, а? Неріген, үчөңіздер қалдыңыздар, бір өлі алып қалыңыз, үчөңіздер. Аха, үчөңіздер, ебін кейін, алысыра, достар. Құрып болдыңызда жақындашпай жоқ, а? Көрінтасынан азық қылдарға байланышты, азық қызаманға байланышты. Келістер, келістер, алсыра, алсыра, ғой. Азық көрінтасынан, келістер, алсыра, ғой. Емен, азық қорозың мұзқасын ойыңыз, қорозың бейде кетсе, мен стоп деген ғана қана біреудегізерге қалпақтыңыздыңыздар, мен стоп деген жерінде кейізместер, дүшіріп болды. Қорозың ұқшып, чоқылағанша біреудегізер, чоқылағанша білесіңіздер болды. Байыстыр кетті баштады. Мені стоп деген біреуіздерді кейіз пашын. Қашып үшеріңіз ағыл, қошып кейіздер бөлші, қақсаңыз ағыл, тегерді. Қысқасы кейіз пашын дегенсіз. Десіз бірінші кейізге қосыңыз, бүтек қасыз деген, десіз, а? Байсырға, ет, ортызға келесіз. Раз, бит. Пичинал, тоже. Пичинал. Достығы мұнашында болыш керек. Қойылы қабыш жегітті намыс өттір өтті. Әлбетті бұлдағы мұнашу күйуалан нұрмасы деп екі дос шығы отырады. Туғандар екі досыға бір қол шарып қойымыздар әмі. Қалпақ жақын дозақын дозық. Ана, емей атайын конкурсға шыққан айын құрыл кетпеңіздер. Атайын Қырғызстаннан өзім, атайын Өзбекстанның тұлынала келген ұшыл ақшарға сіздерге беріп қойын, а? Мау, ақшала берек сіздерге 10,000. 10,000. Ал, қойын, ал, қойын. Ал. Рахмат. Ол. Екі оңтен оқшыш 10,000-ден берді. Мен екі оңтен маған оқшыш 50,000-ден беріп қойын, адам. Рахмат.
Ахбат, арманыңыздар, Ахбат достар, өміздеріңіз болсын. Қолша қойылса, достар, Ахбат.